Hey guys! Ikaw man ang murder. Ayaw ginguna na dili ka wa. Ayaw pwede pakita kung sa ka. Hey guys, I am playing Among Us with my cousins. Bingo! Kisa man to. Dili ako! Si Big Dinik. Sini, kalit raw kawala kay matmat. Nagbuang mo niya eh. Buang. Uy, nagbuang. Kuya, can you make the voting? Nakuha naman isa na memorize yung mga unsa tong kuan code. Kaya masulod ko gusto. Yara bawal pa ka naman kasulod. Yun na exit man daw ka. Daw. Tura. Sige mag-ambot ra wa jud. Di mo na ma-exit kung di na naman pinduton. Left the game ta isa. Why? Pangit man na server. Sige, hulat lang guys. Pangit. Who's go? I'm back. Ang host kay si Uno. Walay sa baanay ha. Sa baayan. Sam nila lang guway ha. Midas to Fogueroto. Start na, start. Okay. Forest in the road. Dumb people. Ay magsaba para may mumug yung poster. Parang ang Hilom ba? ayaw ipatingog. Lasa mo. What's this map? Pahina yung tingog kung patay mo kay kuan, madunggan mo. Sige. Dunggan mo na. Wala na ko yung sounds. Okay, pasan na ako kay. Gusto van. Ay! Oh, dira ulo ko tong bataan eh. Kinsa. Meeting room. Let's fix it. Nadir yung meeting room. Oh. Asang meeting room. Ayaw pa sa baka. Needed body. Dili ako ha. Uno dead. Uno is dead. Uno, I'm gonna vote for Kuya. Kinsa? Mat. Ako din killer day. Skip mo. Wala. Pagitagay na ka-discuss. Ano din pangalan din mo kay matmat? Ni Bamber ka na. Oh! Ay. Oh! Wala mo ito na mo gilabtan ha. Dito sa kuan. Tindahan. Ah! Lagi sa tindahan. Si S. S. Pulbondo. Asa popsicle sticks? Nasa tindahan. Wala mo ito na mo gilabtan. Wala ka lagi sa tindahan. Umbot. Wala mo ito na mo gilabtan. Ari to katong may katong kuan baglas. I'm gonna vote for this Laptan niya, one. napuyo na to dito ah. Ayaw sa ako. I Ano ko didn't nag-vote vote sa for imo? you. Naputoy na ko. Everybody vote for me. Pag chat lagi dito. Kakita ka tong chat. Dira mag-discuss. Magtanaw ka dito sa chat. Pati nasunog si Isa. Okay, I'm gonna hunt. Oh, wait, no. Kuya, I'm gonna protect. Don't hunt. What's your name? What's your name? Kuya, what's your name? Are you the blue? Are you the one with Diablo kong name. Diablo. Diablo? My name is Bing King. Ni Bamber? No, Diablo. Diablo. Di mo ko sinibomber. Ako mag-itidyo. Diri, oh. I'm protecting you. Nakapidid body. No. It's dead. It is dead. Ay, di naman ka mag-istorya isa kay kuan mo ka, ghost. I just say hi, Mom. It's... Hala!
Bumper said it's binary king. That's Uno. Patay. Patay gud ka Uno. I can't vote. Tama. Try, I'm boto dead. ko si Kwan, si Lox. Yan ba si siyang? Who said it? Who said it though? It's ni Bumper who said it. Patay. Daw. Sunog. Di man siya imposter. Patay. Sumuyo. Ayaw, gilak uno. Game, mani. Oh no, it's Una, okay. una. It's okay. I also died. Oh wait, hold. I need to go. Kirig. Over Okay. here. Pulihan ito no. No. Ay, Okay, naku, ay na ayaw. si Papulian na idara. Asa ka kuya? I'm gonna protect you. Patay, ay, gilabay, ray. Asa ka kuya? I'm gonna protect you. Victory! Ako ang imposter. Ako man to nag-ingon na ikuan si Uno. Ginabay si Uno. Ingon ka, Dayabuka. Atik lang gani. Dara mga imposter oh. Ni Bumper ang pangalan Si kay Jan, Matmat. si Kuan. Si ni Bumper ka. Play again. Bumper ang pangalan. Ayo, gilak Uno. Ako man to nag-ingon ba na Oh no, Kuan? it's okay. You're Ano the ko, host. Yan Ni ako, Bumper ang pangalan anak kay ko, Matmat. anak ko is binary king. Namino sila tananoy. Ayaw kaso ko Uno. Gamer man ni. No, it's okay. Be red if you want. I'm coral. Gray. I don't like gray. So where are you? I'm still Kung sa galing Kuan gani changing. isa code. Patanawa ko sa code. I'm gonna change. Ha? Ang isang code. Ano man? Ano man? I don't like this. I like the heart. Everyone is speaking the color. Si code ano? Where's the heart? Oh, here. Papo is Papo. What you gonna do? What you gonna do if I come for you? Unsa man isa ka ni isa tanaw daw. Kusam na. That's a pet, I think. Napet. Oh no, you can choose the red one. The red is available. No, I like brown. Oh, so you pick brown. Uno Via banana. Ni Uno. Bumper ba ko ba? si Uno banana man to. Uno. My name is King to the end. Tapos. Ilo mo. Papos daw ka. Papo. Chat. Pwede sa kinsang kila. Wala man chat. Kung basta na game notes. As soon as there's a murder, I can start investigating. Yeah, that's right. Use. I'm using the zip line. It's so much fun. Never mind. I'm gonna go down. Huh? I can't. Patay si isa. Ano man. Why did you say that victory, bro? Use. Unsa ka? Siyang patanoy ba? Quarter ka. Patay! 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 Nakitaan! Sakpan! What you gonna do? What you gonna do? Ito ka. Oh, bad boys. What you gonna do? Look up for you. Di ba pa ito? Nasayo-sayo ko. Patay si Binary King. Unsa man si Binary King? Binary King. What is he? Indon. It's orange. Saan to? Indonde. Indonbe. Kinsa. I'm gonna vote for Uno. Uno the banana. Hold on. No, I'm gonna Dili Binary King. vote for Kuya. Where's Kuya?
Wala, dagana, nagbutsi mo, unoy. Imposter si Unoy. Oh! Nakita na ko siya isay. I saw him kill person. It's okay lang, Uno. Game raman nga na. Amdyuda, di ba isa? Yeah. Ako, gani pa akong imposter. Mamatay pag gani ko. Sama niya, oy. Use. Where's the eye? I can hunt! Uno, hunt Kuya Matmat. Pangalan, ano kay Kwan? Nay Bamber. Ni Bamba. Ni Bamber. Asa? Ito. Dire? Eh, si ate mana? Who's that? Uno, What? Kuya, asa ka? Ang live ko eh. Ano Ay, man? si Dito. Kauban ni Kwan, uno. Kamat si Dito. Ay, sige. Si Dito, o si Dito, Kwan. it's dito. Si Twinclot. Naired lang pangalan. Meaning nga na Naired kay imposter. Give me a chance with my two guys, please. Patay diretso si Unoy. Si Dito, tanawa gud. Kuya! Patanaw na itong Kuya Matmat ba? Kuya! O, kita ka no, ka Naired. Si Dito, isa si Dito. O si Kwan, Pinklot. I'm dead. Oh, Si Dito sa si Dito. Uy, pumuod ka isang. I forgot. Ayaw sa ako. Patay. Si Dito, patay si Dito. Patay si Dito. Tapos baka man si Kwan Si to. Pinklot, Si Twinclot. When imposter left, I'm gonna hunt my imposter. Where's Ning my live si Dito eh, ning live. Da- Yun kong Pinklot. Yun kong Rage bait si dito. Tibantay ka si Twinclot, ba dagan jud. Twinclot? Twinclot. Who's Twinclot? Twinclot. O si Twinclot. Twinclot. I-chat. Si Twinkle? Because his name is How to Red. spell? Clot. Cloth. Twinclot. No. No. What? No. What? Now red? Twinclot. Ikuan. Asa si Twinclot? Ay, dire. So, unya ra kay Kwan. Dire. Voting begins. This is Ano, dili ka mat. Let's team you three. ayaw sa ako. Pinklot, patay, Twinklot. Pinklot. Louis. Yay! Ano, dili di ay. Tanawon si Appear. Yay! Good job. Sadly, I died. Patay, gamay na lang kita ninyo. Asa magkauno? Nadire. I'm playing again. Kuya yun na 6 sa kabuok. I'm playing 6 again. kabuok, tapos tulong imposter. Pat isa ra. Dili ka bang imposter? Tulong. Tulo. Oh, I'm gonna do wardrobe. 7 Oh na. my god. Yes, Dali Rose, ako Rose. mabili. Patra mo bili. Libta. Nga naman. Manita o game. Tapos isa ra imposter. Ulat lang. I'm trying to stay clean. Diyan mo sa kuha. Hulat lang, DRWDGG. hulat lang. We're not friends. Asa ka? Dali, isa kaya apit na Max. Bante, ready ka jud. Okay, what's the code? BRWDGG. DR. W. Ikaw, B! Diliman ko. Aba isa, puno na nun isa. Lang, tising sa to, basing niya mo live. Wala nag-lead. Lang. Still 15. Wala to niya. Wala to na, bang niya mo live. Live ta. Ayali, BRW.
Gigi. Live ko, live ta. Gigi man ang map. Dito ra kayo sa Online or fan code. local? Ayo, dito ra ka lagi sa code lang sa code. Enter code. Say code. Dali, enter code na uno. Ayun na lang. Maglangot lang. Sino mo live na wala eh. Hala. I think you should stop recording now. No, I'm just gonna press. Pagbuto, no? Naman ko Make buot. game, bro. Wait lang. Naman ko buot or Ayo, dugay na nun kayo ni. Dugay kayong voting time, 45. I'm handsome first. I'm handsome first. Ah! Tuwa lang sa sarili. Pagtanaw sa tinuod na kuan. Bukog. Pagtanaw sa tinuod kuan. Bakog. Ugly. Bukog. I'm not ugly. Di magagwapo, no? May gwapo na tao. How are you my gray? Oh, I'm gonna be coral. Wala apil si Unoy. Live tayo sa kay Max na. It's Magudi magkamot, type. It's okay. Type pa, type. Let's just see. Ha. Wala terang sama. Saman. Mo gani sabay. Mo pa di ay. Kisiri. Umideng. Kuan di ay. Si Isa yung poster di ay. Dili man dili. ako. Dili. Ang sama dali di oh. Full bound. Yan ang raid mo na si full bound. Anong raid mo na? Mo man ni ako. Yan ang red man food na. Yan ang red man food na. Ay, atong i-kick si Kwan. Siya uskili. Ini sa it's uskili. Shao Kelly. Uy, something is moving. Kasaling! The man there. You Oh, no. get around it. Ano? No friend or friend? Niingon ako ba no friend or friend? Friend. Vote na isa ka siya okay. Wala. I'm gonna tell mama. Niya, yun ang bago na eh. I'm not. Pero Papa. ang pinakagwapo man ba kay sino ah? Ako man. Kabalo ko. Mag-ship ko. Ug kuan nabatay ni Isa niya mapatay kog tao na dagan og tao para i-report nila si Isa. Atik lang. Putoy! Putoy! Patay Isa gitanggal ni unong kuan ni Tukoy. Una! Tayo, hilak ang niya ron. Tik na din. Tiluagan na ala isa eh. Dali na kinakakuan. I told you not to. Biyakuan na. Ay, hikot na lang na. Ano sa eh? Nga lagi magsikuan lagi kick kung siya be. Si... I'll be first friend. Sige, ilis-ilis yung pangalan nagikimatmat. Wala lang. Si Hopkit. Hopkit. Bang! Patay! Ayaw i-search isa! Patay! Ano sa day? Search niya sa Hopkit daw. Hopkit. Patay, ikaw yung targito na nagamatmat. Skip daw. This girl is so sus. Skip ming tanan. Skip ming tanan eh. Hunter ka day maghimo di og plano day na kuan para ma-report ka mo ta ka. Sitang gikay na. Ingnan mo kunimo na ako. Oh, skip lagi mi tanan di lagi ko malagi makik lagi. Hunter ka.
Yay. Yay bitaw, kung magsip-sip ko sa imo niya, patyo na ko dagan og mga tao. Di makit. Gawas gud sa event. Isa gawas. Gawas sa event. Bang coral. Coral 1000%. I saw pal blonde. I wasn't even. Wat lang mama, wat lang. Paligo sa. Nasa ko, wat lang. Mana na namo ni. In man siya, engineer. Isa raw ang engineer. G. Why did you say it's me? Ikaw kimatpat ba mo kuan? Why did you say it's me? It's Loki. Loki is not. It's Why not did you say it's me? Patay. Isar ko nagbuot kay Hupik. Kasi nagbuot kay Hupik.